Chuboigo nigo mosikenya kundi amenta goteba buna nigo barachi kubwatoka chibesa guchia ase abaseneta elio kwenekinga ngoikirania bare emirimo yabo buya asokorotota amagenderero ase chi county au ase aterona nigo chi county chinde chi kubwatokerwa chibesa ne serikali enene kolinde tiba goikirania amagenderero aliaganeire goikiraniwa ase chi county chwe bune budget ye umwaka budget ya this time round abwenda kwa 4.2 trillion Kenya shillings lakini intumuna abantu wa budget committee tuatebire 4.2 trillion echine chibesa chi nyinge Kenya ntoko nyana kwa afford bono tuwa reduce ye budget ye na chi billion 500 na 700 na gitu so budget ye gocha kwa about 3.5 trillion Kenya shillings because ndoma ete ange 8 trillion ye yemo 1.2 trillion eko genda samangana koru ku CFS no gwaka na madeni nto bwata madeni ya isco na Kenya nero ne bwata madeni ye chibenki chirema abu na KCB Bank, Equity Bank, Cooperative Bank wono amadeni ya itobekete chibesa cyo gwaka na madeni ya you in so many occasions okobeka chibesa go chitoko a county government chibesa bagende koros chipara lakini bagenda bakore ibinto ebingao wose twa chibesa una bono iga Kisii County ne bwate 5 billion in the CRS account 5 billion ye mbarachi tumia una bono iga tuamwire the best way yoko make sure nga chibesa chichi atumekire gochakera bono iga nko atola aba senator chibesa cyoko kora oversight na inde dio mo senator go saba senator bago ocha gokora oversight eto tagete county government was employees be county government but to kororo na lilio mo senator ko bolinga ki to abaire 142 million chokoro sie nyagitari gete nyagitari itera rosi wose to abaire chibesa choko beka marioga itayo to abaire chibesa chokoro si para gete maybe to tebe para ya nyamokoma lakini bese chi mbachirochi wose muakani lakini para tera koru we kamotoko that is why this time round to aira basene da chibesa